Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmanaw ni Lea iti dagusda ken ni Amor, ket impaamponna ni Brent nga anakna. Iti panaglabas ti panawen, nagbaliw ti trato ni Emmy ken ni Brent, ta ipagarupna nga amangan kano no putit ni Edgar ni Brent ken ni Lea. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubok, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addan sumungad a truck. Daytoyen ti ur-urayek. Ha? Apag-isu? Nagsardeng. Aghakot siguro daytoy iti basura. Umay-ayon ti gundaway kaniak. Agluganak iti daytoy a truck tapno makadanonak iti sabali a lugar. Makaammo ditan no sadino ti pakadanonak. Aglemmengak kadagiti sinako a basura tapno saandak a makita. Anusakon ti angot ti basura. Ania ti naganmo? Apay a nagluganka iti truck nga agkarkarga iti basura? Sadino ti ayan dagiti nagannakmo? Nana. Sige, agsaoka. Dika agbuteng kaniak, gapu ta saanka a dangran. Pimmanawak ngamin idiay balaymi, ket awan ti ammok a pagluganak ken papanan. Ay, ubingka pay. Saan a rumbeng nga agbasakbasakka ditoy. Apay a pimmanawka idiay balayyo? Nana. Ala, sumurotka kaniak. Mapanta iti police station. Diak kayat, Nana. Baybay-andakon ditoy. Saanka nga agbuteng. Saanka nga ipakulong. Diak kayat, Nana. Agsubliak laengen idiay lugarmi. Agrasonak tapno saandak nga ipan iti police station. Ngem, ammom kadi ti pagluganam? Wen, Nana. Oh, alaem ngarud daytoy a kuarta. Inka aglugan ket agawidkan. Wen, Nana, ket agyamanak. Ay, nakon. Usarek daytoy a kuarta nga intedna. Pumanawak ditoy. Ket agbirokak iti mabalinko a pagturogan. Kitaem daytoy a bunga ti inaramidmo, Emmy. Pimmanaw ni Brent, ket saantan a mabirokan. Awan bibiangko iti daydiay a tao. Makaammo metten iti biagna. Ania? Apay aya a maseknanka la unay iti daydiay a tao? Agpudnoka man kaniak? Pudno kadi ti atapko a putotmo daydiay a Brent? Emmy. Napigsa ti atapko nga adda pakainaigam iti daydiay a Brent. Isu a kastaka. Tangay dayta ti kanayonta a pagapaan. Agpilika, Emmy. Ania? Agpilika. Baliwam dayta nagalas nga ugalim, wenno agsinata laengen. Ania? Ania ngata a lugar daytoyen? Maib-ibus payen ti kuartak nga intedda kaniak. Isu a masapul nga agbirokak iti dadduma a kanek. Apag-isu, adda umasideg ditoy. Agdamagak man ketdi kenkuana. Nana, mabalin ti agdamag kadakayo? Ha? Ha? Sika? Dakayo? Apay nga addaka ditoy? Saan kadi a binilinka idi nga agawidka iti balayyo? Isu ngarud nga inikkanka iti kuarta nga aramatem. Kinapudnona, diak kayat ti agawid, Nana. Gapu ta kanayondak nga ungtan ken paspasakitan ni nanangko. Ania? Ngem amangan no birbirokendakan. Amangan no naragsak ketdi ni nanangko a, Nana. Gapu ta idi pay laeng a kayatna a pumanawak idiay balaymi, ta saandak ngamin a pudpudno nga anak. Ania? Atiddog a salaysayen, Nana. Isu a pakawanendak koma no diak tinungpal ti imbilinyo kaniak. Innalak ti kuarta, ket isu ti inggatangko iti kanek. Oh. Dumngegkayo, Nana, ta isalaysayko ti amin tapno maawatandak. Diak la impagarup a kasta gayam ti napasamak. Ita pay laeng, pakawanem koman ti inam. Nana? Dimo gurguraen ti inam. Kiddawem laengen iti Namarso, a sapay koma ta agbalbaliw. Ket makitana ti pategmo kas anakna. Nana. No dika makaanus, umayka laengen idiay balayko. Tulongannak a mangged tapno adda paggatangta iti kanenta. Ngem dina kayat a sawen nga igawidka. No kayatmo ti agsubli idiay lugaryo, nawayaka latta. Agyamanak, Nana. Ngem no ita, diak pay kayat ti agawid idiay lugarmi. Aglalaok ngamin ti marikriknak. Ket diak ammo no ania ti aramidek. Sige. Ngem no kayatmo ti sumurot kaniak, agawidta idiay balayko. Ngem kas iti naibagakon, no kayatmo ti agsubli idiay balayyo, nawayaka latta, Balong. Meley, balasangko. Agingga kadi ita, ket awan pay ti damagmo iti anakko? Awan, Tata. Ngamin, saankami metten a nagsabsabat. Ay. Ngem saankay a mapukawan iti namnama. Ikagumaak a sapulen ti gayyemko. Agyamanak laengen, balasangko. Ngem manon a tawen ti naglabas, ket diak pulos nakita. Ay, no diak koma ngamin naglablabes idi, amangan no saan a pimmanaw, ket kadennami koma ita. Wen ngarud, Tata, maasianak iti gayyemko. Gapu ta napukawan iti namnama a mapasayaatna ti biagna, isu nga impaamponna payen ti anakna. Ania? Wen, Tata, dayta ti pudno. Ngem ti diak ammo, no kasano ti kasasaad ti anakna iti sidong ti nangampon kenkuana. Ay, pangaasim, balasangko. Kaduaannak koma, ta birokenta ti apokok. Adayo unay ti ayanda, Tata. Amangan no saanyo a kabaelan ti agbiahe. Ay. Siak laengen ti mapan idiay ayanda, Tata. Ket pakaammoankayo no kasano ti kasasaadda. Ala man ngarud, balasangko. Ket agyamanak unay. Sapay koma ta mabirokam. Ket makumpletokamin a sangapamilia. Tata. Ay, mariknak itan ti nalaus a panagbabawi. No koma ngamin ta saanak a naglablabes, saan koma a kastoy ti mapaspasamak ita. Kellaat daytoy nga isasarungkarmo, Meli. Wen, Emmy. Immayak ta kayatkayo a kumustaen. Awan ti pagdanaganyo kadakami, gapu ta nasayaat a kanayon ti kasasaadmi. Nasayaat no kasta. Ket ni Brent, kumusta itan? Sigurado a barito itan. Sadino ti ayanna? Kayatko a makita. Kua. Ni Brent, kunak. Sadino ti ayanna? Meli. Oh, apay a dika makasungbat, Emmy? Ania kadi ti napasamak iti ubing? Nabayagen nga awan iti sidongmi ni Brent gapu ta pimmanaw, ket saanmin a nabirokan pay. Ania? Binaybay-anyo ti anak ti gayyemko? Anianto ti maibaga ti gayyemko no maammoanna daytoy? Pakawanennak koma, Meli. Ngem diak gayam kabaelan nga ipaay ti pammategko kenkuana. Gapu ta atapko a putot ti asawak ken ni Leia. Ania? Kasta gayam ti panunotmo, Emmy? Impagarupko a nasayaatka a gayyem, ngem nagbiddutak gayam. Kasta gayam karugit ti panunotmo. Ngem daytoy ti tandaanam, Emmy. Gapu iti dayta nga inaramidmo, dinaka pagtalnaen ti konsensiam. Ket siak ti mangpaneknek a saan a pudno ti atapmo. Gapu ta am-ammok ti ama ni Brent. Diak ammo ti aramidek. Kasta unay ti pannakakonsensiak kalpasan a nagsaritakami ken ni Meli. Sapay koma ta agpanunotka met itan. Sapay koma ta maamirismon ti nagbiddutam. Ita laeng a makariknaak iti pannakakonsensia gapu iti inaramidko ken ni Brent. No apay nga ita a masakitak, saak a nakaamiris. No kaano pay a diakon kabaelan a sapulen. Ikagumaak ti amin. Sapulek ni Brent. Agurnongak iti aramatek a mangbirok kenkuana. Manon a tawen ti naglabas. Sigurado a baron daydiay. Ket amangan no marigatantayon a mangsapul kenkuana. Ngem nupay kasta, sapay koma ta nasayaat ti kasasaadna ita, ken napasayaatna koman ti panagbiagna. Tata Mando, ladingitek nga ibaga kadakayo a napaayak laeng iti panangbirokko ken ni Brent. Ania? Napanak idiay lugarda, ngem diak nabirokan gapu ta awandan idiay. Ay, unayen ti kastoy. Depdeppak itan ti nalaus a panagbabawik. Gapu ta uray no ania ti ar-aramidek, awan siguron ti namnama nga agkikitakami pay. Tata. No dadduma, mapanunotko payen nga amangan no natayen ti anakko. Kasta metten ti apokok. Dikay agpanunot iti kasta, Tata. Sibibiagda pay laeng, ket madanonto ti panagsasarakyo a sangapamilia. Barok, aginanaka met koma. Dimo abusuen ti bagim. Wen, Nana, dika agdanag. Ay, unayen ti biag. Wen ngarud, Nana. Ngem saan a bale. Ta uray kaskasano, naituloyko latta ti panagadalko. Ngem uray saanko siguron nga ituloy, Nana. Ngem sayang. Addaka koman iti maudi a tukad ti sekundaria, inton sumaruno a panagseserrek. Wen ngarud, Nana. Ngem uray saanen, marigatantayo unay. Agsakitkayo metten. Isu a ti laengen masapsapultayo ti iteggedak iti panagkumkumboyko. Ay, pasensiakan, Barok. Diak ngaminen kabaelan ti agurnong kadagiti mabalin a mailako a basura. Nakapsutak metten. Amangan no diakon agbayagpay. Dikay koma agsao iti kasta, Nana. Dakayon ti nagbalin nga inak. Isu a pangngaasiyo, saandak koma a pampanawan. Nagpigsa manen ti tudo. Ket makariknaak iti liday no kastoy a panagtutudo gapu iti panagmaymaysak. Kasta met a mariknak ti iliwko kadagiti dadakkelko. Nangruna iti anakko. Apay ngamin a dinak mapakawan, Tatang? Apay a dinak inawat idi? Tapno saantayo koma a nagiinnatayo. Naragsaktayo koma ita. Ken amangan no saan a kastoy ti kasasaadko ita. Ti anakko, sigurado a baron. Sapay la koma ta natalged ti kasasaadna iti sidong da Emi. Talaga a saantayon a masarakan ni Brent, Edgar. Kunakto pay ket, no adda man ti mapabasol iti daytoy a napasamak, awan sabali no di sika. Ania? Ket wen met, gapu ngamin iti kinarugit ti panunotmo. Ti la inar-aramidmo, isu a pimmanaw ni Brent. Huston, pangngaasim. Nakaamirisak metten, ket nagbabawiakon ti inaramidko. Ngem naladawen ti amin. Pangngaasim, nakaamirisak metten. Isu a pakawanennak koma. Tulongannak koma ketdi a mangsapul ken ni Brent. Leia, nabayagen nga agdatdatonak kenka. Pangaasim ta aklonemon ti panagayatko. Rico, idi pay la nga imbagak kenka ti situasionko. Isu a pangngaasim ta sardengannak koman. Ngem awan ti aniamanna dayta kaniak. Nakasaganaak a mangawat iti amin gapu ta ay-ayatenka. Rico. Kas iti inkarik kenka, Leia, nakasaganaak a mangawat kenka. Uray ania pay ti napalabasmo, ken uray ania pay ti kinasiasinom. Ala, ikkannak koma pay iti gundawayko nga agpanunot, Rico. Ket no makaurayka, agyamanak. Ngem no saan, nawayaka a mangsapul iti sabali. Ala, Leia, urayek ti pangngeddengmo, ket saanak nga agsapul iti sabali. Nana, adda metten naurnongko. Dakkel ti nakumboyak iti napalabas nga aldaw. Ket, ania ti planom ita? Ituloymo ti panagadalmo? Saanen, Nana. Planok ti agabang iti bassit a puesto. Aglakota iti natnateng. Saan a bale ta napigsakayo metten. Wen, barok. Mayatak iti dayta. Ngem, Oh, adda kadi kayatyo nga ibaga, Nana? Kua, barok. Talaga kadi nga awan planom nga agsubli idiay lugaryo? Sapay koma a, ta dimo panunoten a papapanawenka. Saan pay nga ita, Nana. Saanak pay a nakasagana. Edgar, kabaelam kadi ti agbiahe? Apay kadi? Adda nakaibaga kaniak. Kasla nakitada ni Brent idiay kabangibang a barangay. Agpayso kadi dayta? Amangan no agar-arapaapka laeng. Saan. Imbagada ngarud kaniak. Ala, agrubbuatkan, ta inta sapulen ni Brent idiay. Ala, mabiit laeng ngarud. Agrubbuatak. Ta mapanta iti lugar nga ibagbagam. Ta bareng ni Brent nga agpayso ti nakitada. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.